Jadi lo dandan buat si Bonar. Gantengan juga gue. Dia ngontrak di tanah gue. Nah, gue juragan tanah. Sampai bawa tanah. Gue ngeledek sendiri. Ah. Bang Bonar. Bu, mau lapor, Bu. Lapor apa, Tok? Itu, Bu, Non Menar menghilang, Bu. Hilang gimana? Ya, hilang, Bu. Tadi kan saya nganter Non Menar ke kampus. Tapi sampai sore saya tungguin, sampai pintunya ditutup. Non Menar nggak nongol-nongol juga, Bu. Saya takut Non Menar diculik sama itu, Bu. Yang katanya kucing dapur. Itu yang kata Bapak dulu itu, Bu. Memangnya ikan asin pakai digondol kucing segala? Non Menar sudah pulang dari tadi sore. Hah? Iya, dia itu naik taksi. Dia lupa kalau hari ini pergi sama kamu. Ya mungkin karena memang nggak biasa. Iya, Bu, tapi kan harusnya Non Menar hubungin saya dulu gitu, Bu. Menghubungi kamu itu di mana? Memangnya kamu bawa handphone? Iya, ya. Saya belum punya handphone, Bu. Tapi Bapak sih janji, Bu. Ya sudah, itu juga salah Bapak kok. Iya, Bu. Tok, anak muda itu memang suka semau-maunya. Jadi kamu itu harus maklum. Iya, Bu. Sekarang mungkin kamu sudah lapar. Makan dulu sih. Iya, Bu. Makasih, Bu. Iya, ya. Kalau gitu besok gua minta beliin handphone lah, Bos. Ya. Jadi, diga itu saat Jakarta. Salah mulu. Ayo gimana ya, Nah, saya udah kok. Tadi malam itu, Edamu kurang sehat, makanya dia tak turut itu. Jadi bagaimana kabar si Bonar beremu itu? Sehat lah itu, sehat ya. Syukurlah, syukur. Sebenarnya dia mau berkirim surat, tapi karena aku langsung berangkat dari kantor, jadi tak sempat dia. Anggo subuh itu buah apa non? Mak kirim surat pun dia itu nggak bisa lagi ku baca. Sudah rusak mataku itu, sudah tua itu. Yang penting sehat dia itu. Oh, jadi itu amhame beni itu kare Joni Beremi. Nah itulah, sementara dia mendampingi aku. Imana sudah pandai membuat motor itu. Oh, bah, ngapa imana membuat motor? Oh lo. Berarti padedo Beremi ate, pistar dua itu. Dua ni mamulia ate mete itu. Oh lo. Pokoknya itu, unang siga-siga aku mengajari, mendidiki. Ya, kido itu, boy do waca romui. Anggo au, cuman melahirkannya aku itu. Anggap itu lah itu anak itu ya. Sabar itu, didiklah dia. Sudah kupercayakan, pasti itu bisa mengajarinya itu bagus. Itu ya. Oh lo. Jadi itu, adigam itu mulai tu Jakarta. Sogot pagi itu. Bah, hatok mai. Makan bersama dulu kita itu. Ingat nggak itu sama bapak dulu kita di rumah ini. Makan bersama. Asa mang lopau itu orang mah kita. Lusa itu mula dah. Oh lo. Tapi nang boy itu, dang boy. Aku sibuk kali di Jakarta. Anggo sobo itu buah non. Alai mangido tolong jo itu dah. Joni itu mau tu si Bonar berem. Nion itu tu mana pasar itu mah langsung tu mana. Do itu mak sehat-sehat do mak naik huta dah. Sehatnya mamanya di kampung. Jadi kasih itulah langsung ya sama dia. Bah, tuh. Simpanlah buat itu di sini. Si Bonar dan ahurangan hepeng di Jakarta itu. Dang itu alani si holu do tu mana? Dang nadia. Leon itu mah langsung matu tangan nak. Sehat-sehat do makmu ibu tak bilang itulah begitu ya. Ini untuk si Minar itu. Bilang lama si Minar orang susah aja namburumu tapi cuman inilah bisa dikasih namburunya itu ya. Pas saya itu mah dah horas-horas itu dah. Cuma Leon itu gimana? Ma masuk itu masuk tuh bereng jol mak malu dilihat orang nanti tuh. Olo. Upas hatpe. Upas hatpe. Jadi horas-horas mati itu selamat jalan mak. Sampai ketemu di Jakarta nanti itu ya sama anak-anak ya itu ya. Ajari beremi deh itu selamat jalan masih horas masuk dia teh. Pasak tapi kutu eda. Tuh Kada dana sudah naik Jakarta tondok tadi itu dah. Masih ada juga rupanya orang baik macam Mamang Somad itu di Jakarta. Tapi ya paling cuma satu dua orang lah. Ya termasuk si Slamet. Dia yang bawa aku kemari. Kalau tidak, mungkin aku sekarang sudah tidur di kolong jembatan atau mungkin di pinggir jalan. Mudah-mudahan dia cepat pulang. Ih, panjang umur kali Slamet. Galak kali, Met. Met. Oh, iya, sabar, Met lah. Alamak. Mamang. Cari Slamet, Mamang. Gua kagak perlu si Memet. Gua perlu duitnya. Lu juga angkat kaki dari sini. Kok nggak gua bongkar nih rumahnya. Bang, biar aku yang bayar, Mang. Berapa rupanya, Mang? 40.000. Iya, Mang. Si Memet kan telat bayarnya. Ini 10.000 bonus. Alamak. Mang, aku butuh ongkos buat ngelamar kerja besok, Mang. Ah, lu ada aja lu. Lu pegangin. Ya. Nih. Iya. Tapi lu ingat, bayar jangan telat. Jangan kayak si Memet. Lu tidur sepuasnya. Deh, gua pulang ya. Makasih ya, Mang. Cukup uangnya kok, Mang. 10.000 nggak pakai linggis. Rugi gue. Alamak. Baru kali ini kulihat orang tua galak kali. Coba kalau masih giginya komplit. Digigitnya aku. Mana si Elis ya? Jangan-jangan dia masih di dalam kali. Gue samperin ah. Warung tinggal-tinggal. Heh! Masya Allah. Antap intip aja. Loh. Kasih salam dong. Biasanya juga lo dompet lo kedengeran no sampai sono no. Lagi dandan. Ya, lu pakai dandan. Nggak dandan lu udah cakep. Gua aja demen sama lu. Dia bikin gue kopi ya, ya. Kopi galak banget. Dikira gue bininya apa? Ah, siapa lagi yang bikinin gue kopi kalau bukan lo? Ah, cari aja yang lain. Yang seumuran sama engkong. Ya, lu sih sama aja yang nyumpain bini gue mati. Si ganteng lewat. Berangkat dah, Bonar. Iya, Kak. Bonar, berangkat lo. Iya, Mang. Bonar, sini lo. Gue mau ngomong sama lo. Alamak, ada apa lagi nih? Ada apa, Mang Kong? Lo kan udah bayar kontrakan sama gue. Nah, jadi gue anggap lo yang ngontrak. Si Memet numpang sama lo. Lo berhak ngusir dia. Gak mungkin lah aku ngusir Slamet. Aku kan bisa kenal sama Amang Kong karena Slamet juga. Tapi saya berangkat dulu, Amang. Iya, iya. Bang Ganteng, Ya. nggak ngopi dulu, gratis. Nggak usah lah, Kak. Mari, Amang. Kak. Iya. Wah, yang begitu lo liatin. Mubajir tau nggak kalau nggak dipandang? Ah, udah bikin gua ketan lah. Ketannya belum matang. Mendingan mau ngapus dandanan dulu, kan udah selesai. Jadi lo dandan buat si Bonar. Gantengan juga gue. Dia ngontrak di tanah gue. Nah, gue juragan tanah. Sampai bawa tanah. Gue ngeledek sendiri. Ah. Bang Bonar. Mau kemana rupanya, Dek? Sia kan udah pakai seragam, Bang. Berarti Sia mau ke sekolah. Abang mau kerja ya? Iya. Maksud aku mau cari kerjaan. Belum punya lah aku pekerjaan. Ya udah, Bang. Abang sabar aja, nanti Sia doain biar Abang cepet dapat kerja, ya. Sia berangkat dulu ya, Bang. Udah siang, takut telat. Iya. Bang Bener hati-hati ya. Iya. Dah. Alamak. Pintar kali amang abah, amang babe bikin anak. Hati-hati Bang jalannya, kakinya masih sakit. Kalau gue diem terus penyakitnya makin kambuh. Ntar gue nggak ke kebon. Alah, tuh kebon nggak usah dipikirin dulu. Gimana kalau gue ke kebon 20-30 ribu kan ketemu, lumayan buat bocah. Iya sih, tapi kan abang masih sakit. Bang, masih berani naik motor? Kalau kagak percaya, kemarin gue gini udah bisa. Okim ngajarinnya kagak bener, nyungsep. Emang sih, ayah juga dulu waktu belajar sepeda jatuh dulu. Begitu juga belajar motor mesti jatuh dulu. Iya, Neng Menar kemarin ngomong, B, kalau naik motor jatuh jangan kapok, belajar terus. Makanya gue percaya sama dia. Gila, baru kenal aja udah senang begitu. Lain yang pengen punya mantu nih. Bang, ngomong-ngomong, abang setuju tuh si Rahmat sama Menar? Lah, kenapa kagak? Cakep. Tapi Bang, dia kan Batak. Lain adat istiadatnya sama kita. Masalah adat mah gampang, Mi. Kita kagak ngerti Batak. Batak kagak ngerti kita. Yang penting saling menghormati. Cocok dah. Bebe, jalannya. Hati-hati, Bang. Iya. Pelan-pelan jalannya, Bang. Bisa nih. Iya. Aduh. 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 Kambuh lagi nih. Lu bilang pelan-pelan juga. Pelan-pelan lu udah sakit. Ya Allah. Nih nih, akibat ngurut di kaki lima, kagak baik-baik kan? Enak aja lu. Gua ngurut 15.000 upahnya, tahu nggak? 15.000 kagak mahal, Pok. Di sono ada tukang urut 50.000, manjur. 50.000? Iya. Lain lu ngakal-ngakal lu. Panggil, gue sakit banget. Panggil. Jangan panggil, prosokoti dulu. Berapa? 30.000. Kayak gile lo. Terus kok ngurut aja 30.000. Udah, gue bayar. Emang segitu sih. Kapan sih saya pernah kagak ngebohong Pempo? Gue nggak percaya sama lu. Nih, 10 aja. Masa sih 10.000 kagak cukup, Po? 30. Gua kira diakalin mak lu. Lu mau apa? Sambar geledek kalau bener, Po. Awas dia ngakalin gue lu ya. Iya. Selangkangan penting, Po. Po mau dianggurin. Kalau ngomong ngebacot lu. Kotor-kotor lu. Gua ragu nih sama dia, Bang. Gua sakit terus dong, Wan. Bener nggak nih si Okin nih?